Halo, selamat siang. Apa kabar semuanya? Semoga baik-baik saja. Ya, jadi kali ini saya akan merawat BMX saya. Perawatan berkala itu sangat dibutuhkan untuk kelangsungan hidup BMX di Indonesia, dan terutama kepada spare partnya. Nah, ini hubnya sendiri memakai G-Spot dari US, jadi untuk bearing tadi udah wayahnya ganti, jadi harus diganti. Mas Gentong lagi membelikannya di Central Bearing. Drat-dratnya juga udah lumayan aus tapi masih bisa dipakai. Terus spindle asnya juga masih bagus ya, ini udah hampir 7 tahun saya pakai, baru ganti bearing. Ini untuk flandes platnya udah agak kemakan, tetapi nggak apa-apa, dipaksakan aja. Udah berpori-pori. Terus untuk driver gearnya ini 10T, nanti dibersihkan. Terus busing-busingnya juga harus dibersihkan karena besok adalah festival Indonesia adalah kita. Yang penting happy.